来自维尔瓦大学的科学家们设计了一个新系统来探测家中是否有火灾隐患，它能有效避免错误警报。Uno de los objetivos de este trabajo era precisamente reducir lo que son las falsas alarmas. 这就是该探测器小尺寸的设计，让它几乎不会让人注意到。常规系统中只有一个烟雾传感器，该系统中有5个，一个是烟雾的，3个是温度的，还有一个是一氧化碳的。这就是该警报更快和更准确的原因。De esta manera, pues evitas que si una persona está fumando en la casa pueda saltar el detector de incendio, en el cuarto de baño, si estás utilizando el secador o con el vapor de agua, o incluso en el garaje con el humo del coche. 它是无线运作的，并且维尔瓦大学的电子和机电一体化系统部门是和 OnDeck Security 公司一起合作开发该探测器的。Una sola pila que tiene el dispositivo tenga una autonomía de casi 5 años. Y también se ha diseñado una aplicación móvil para que, tanto para iPhone como para Android, para que el usuario pueda llegarle la alarma en tiempo real. 该探测器现已通过了最后一项测试，这个更可靠的火灾警报系统将会在2016年进入市场。